trois fois commandé des strauss et des gamello. Per feste del moraggio, che dice stella e non e pure sommatella, camisantrina e papello e tedesca, che c'è pure no suena prépamo, tú les tranquilo. Vamos enseñe, Lucor de la Plano. Lucor de la Plano. Vous entendez pas? Un gran merci a Caricop, come os outros artistas che per sostenere la manifestazione. Lucor de la Plano Toulouse, moment historique.